Kaya katamo yung pisasan metong, kagawad, Arwin, Dong, Flores, yung pamanungkulan alaking edad. Alam mo naman king katas o tangkad, at suking abilidad, ampong pamamalakad. Ipakitinggelingan daring bayong henerasyon, karasking pamanimuno. Kagawad, Dong Flores, 2023, ngenina. Masabay po, kagawad, Dong Flores. Lakwas naking kakipitan, kagawad Dong Flores, o yan itang kailangan. Ingibotong serbisyo, menibat kitang kayang puso. Kagawad Dong Flores, o yan ning kailangan tamo. Ingibotong serbisyo, menibat kitang kayang puso. Kagawad Dong Flores, o yang insuportan tamo. O iniing kailangan tamo, itang tapat kitang kayang pamagserbisyo. Ing magalang keng barangay, suportan taya at ang kilikan. Anya marapat hiyana itang iboto. Ing ibotong serbisyong menibat kitang kayang puso. Kagawad Dong Flores, o yan ning dapat suportan. Ing ibotong serbisyong menibat kitang kayang puso. Kagawad Dong Flores, kinita mo magpamisan. Kaya katamo yung pisasan metong, kagawad, Arwin, Dong Flores, yung pamanungkulan alaking edad. Alam mo naman king katas o tangkad, at suking abilidad, ampong pamamalakad. Ipakitinggelingan daring bayong henerasyon, karasking pamanimuno. Kagawad, Dong Flores, 2023, ngenina. Masibay po, kagawad, Dong Flores. Ingibotong serbisyong menibat kitang kayang puso. Kagawad Dong Flores, yang kailangan tamo. Ingibotong serbisyong menibat kitang kayang puso. Kagawad Dong Flores, o yan ning suportan tamo.